Оьрсийчоь Францера дӀахьажийначул тӀаьхьа ницкъалоша Нохчийчу дӀавигина Гадаев Мухьаммад вайна. Кавказ.Реалиига цуьнан цӀийнанас хаийтина, и гергарчарна оханан беттан 22-чохь дуьйна гина вац аьлла. Хьо вац, хьо вайна, ваьккхина, вийна бохуш ма ду дуьйцуш. Оцу дийнахь иза нанна гайтина, цуьнга вист хилийтина. Цул тӀаьхьа дӀавигина, кхечу изоляторе вуьгу аьлла. Нохчийчуьра полици реза ца хилла журналистийн хеттаршна жоьпаш дала. Шаьш иза деза денош дӀадевлча дийр ду аьлла. Францехь лецира Гадаев Мухьаммад оханан беттан 8-чохь иза полице вахча. ХӀора денна лелаш вара иза цига, ша депортацех хьалха воккхуш кхело бина сацам кхочушбеш. Адвокато тоьшаллаш далийнера цунна, Оьрсийчохь ваха кхераме хилар тӀечӀагӀдеш. Амма кхелан сацам ца ларбеш, Францино экстрадици йина цунна. Хьалхо ша депортацин лагерехь сацийча, протест кхайкхош шен гай цистира Гадаевс. Москва дӀакхачийра. Шереметьево аэропортехь ФСБ-н белхалоша сацийна латтийра иза. Адвокаташа, юкъараллхоша сахьташ дехира и дӀахецаре хьоьжуш. Шен ваша вехачу Новый Уренгой дӀа а хьажийна, цига дӀакхаьчча лаьцна Гадаев. Нохчийчохь оханан беттан 10-чохь Гадаевна дуьхьал бехктакхаман дов гӀаттийна, низамехь доцучу герзаш лелорна. Талламан урхаллаша цо герз къайладаьккхина меттиг а карийна боху.